Aba babaire beebembirwe mukuru w'abakozi, mukuru w'entebe ya kataano n'omuhwezi wa RDC kandi omuhwezi wa mukuru w'abakozi na mukuru w'entebe ya kataano ahabwa Isingiro nibo babakiire batyo bakabarambuza emwe aha mirimo ei bariyo nibakora obwahati. Twacwamu okwija Isingiro district local government for benchmarking. Waaba noreeba in we had already planned last financial year, Isingiro district is one of the district ekukora kurungi in this country. We are here to learn kureeba eki baabaasize kukozesa kugira ngu baakora gye so that naitwe ku turaagarukyeyo tureebe ngu twakozesa those skills okwenda ngu tu implementinge naitwe tu One of the mega projects is Doctor B. This is a project that supports the district in constructing schools, health facilities, and even working on our roads and water facilities. Now when this infrastructure is put up, it benefits both the host community and the refugees. Abeebembezi ba Kibaale bagizire ngu Isingiro n'obu eraabe eine ebirungi ebirikureetwa okutuura n'empungi ngu beitu ekikuru munonga eki barikubakiza n'okukwatanisa bakakorera hamwe. They have refugee camps and they are being sponsored by Doctor D projects because of those refugee camps. But Kibaale district noba noreeba some of the funding we don't have. But given what we are having, still we can also make a step forward. Chairman wa district y'Isingiro naagira ngu kuruga Isingiro neetandika kusinga district ziizire nizishaba kwija omuri Isingiro okwega okukora emirimo yaabo. Mbwenu districts ezindi zoona ziriyo nizishaba ngu nizenda kwija Isingiro, kwonka tubahaire schedule kugira ngu batakaba ab'okwija buri izooba, obundi tukabura kukora emirimo yaitu. Buri wiiki nituza kuba nitutahisa district emwe abakwenda kwija okugira ngu tubashomese, tubashoborere oku turikukora ebintu. Gashakwa Ruth Nuwamanya.